Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, kuarta ne'e, halo inspesaun no fiskalizasaun ba indústria alimentár hanesan bolaixa sira iha kapitál Dili. Inspesaun ne'ebé lideradu husi Diretór Departamentu Meteorolojia no Padronizasaun AIFAESA, deteta estabelesimentu indústria alimentár iha zona Cristo Rei komete irregularidade, tanba kontinua prosesa produtu liu prazu hodi oferese ba konsumidór sira, iha mós estabelesimentu ida iha Vera Cruz ne'ebé ho kondisaun la ijiene. Iha inspesaun ne'e, Diretór Departamentu Meteorolojia no Padronizasaun AIFAESA hateten, atividade inspesaun no fiskalizasaun ne'e hanesan inspesaun konsentrada ne'ebé maka hala'o husi membru Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, ne'ebé iha kompeténsia ba inspesaun kona-ba seguransa alimentár no atividade ekonómika nian. Du membru CPLP hotu ne'ebé mak hola parte ba iha fórum FISAE ne'e. Fórum ida ne'ebé ke ita hanaran Fórum Inspesaun ba Seguransa Alimentár no Atividade Ekonómika nian. Ne'ebé iha inspesaun ida ohin loron konsege rezulta ami halo inspesaun ba estabelesimentu hamutuk 13, i konsege identifika katak iha estabelesimentu rua mak komete infrasaun. Ida iha zona Cristo Rei, ne'ebé mak identifika ingrediente, produtu alimentár baruk nia uza nia be bahan ka nia be materiál ne'ebé ke liu prazu ona. I iha zona Vera Cruz mak identifika estabelesimentu refere nia kondisaun la ijiene, tanba hanesan ita tuir rekizitu ne'ebé mak iha, kuandu ekipa AIFAESA tun ba terrenu mak hetan estabelesimentu sira-ne'e iha pontu krítiku liuhusi lima, maka ne'e sei konsidera hanesan infrasaun. Liuhusi prosesu ne'ebé mak iha, husi parte autuante, hanesan husi ekipa operasionál, ami sei submete auto notísia ida ou prosesu refere ba iha Inspetora Jerál AIFAESA hodi foti desizaun. Aleinde ne'e, reprezentante estabelesimentu produsaun alimentár Sepoleje iha parte audian hateten, inspesaun no fiskalizasaun ne'ebé AIFAESA halo ne'e di'ak tebes, tanba bele fó hanoin ba estabelesimentu sira atu garante kualidade ba konsumidór sira. Husi ida-ne'e, ami bele aprende liután buat ne'ebé mak iha failansu iha ami-nia servisu fatin, ami bele halo di'ak liután. Tanba ho AIFAESA nia prezensa ne'e bele fanu ami hodi saida mak ohin sira hato'o ona, ami bele hala'o tuir ida ne'ebé mak sira hato'o ona. Agora iha supermarket, iha loja sira hotu, kalau ingredientes la tau sira la simu. Ne'ebé iha ami-nia be produtu hotu, nia ingredientes iha. Só ke tanba iha ami-nia loja ne'e, tanba dala barak ema mai ami esplika, tanba balun sei komplain ho, maski ami tau mós balun sei komplain, entaun ami esplika fó sira. Ne'e mak karik iha ne'e mak ami la tau, maibé ba loja sira-ne'e ami tau hotu. Diretór Departamentu Meteorolojia no Padronizasaun AIFAESA informa, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 43/2024, ne'ebé ko'alia kona-ba produtu sira ne'ebé falta rekizitu konsidera hanesan infrasaun. Nune'e iha atividade inspesaun no fiskalizasaun ne'e, AIFAESA rekomenda ba estabelesimentu sira atu tau informasaun ingrediente ba produtu sira ne'ebé reembalajen, tanba informasaun ne'e importante ba konsumidór sira antes konsumu produtu alimentár ne'ebé sira sosa, nune'e labele fó impaktu ba sira-nia saúde. Ekipa kobertura, GMN.